Caso positivo COVID-19 ia Clau Halek aumenta ona banaing hitu. Quinta-feira semana ne equipa vigilância epidemiológica no laboratorium hetantan caso positivo mane ida ia aldea Clau Halek suku Beluli Kleten postu administrativo Vu Fatumia, município Covalima, oras nedadau caso positivo COVID-19 sia ia aldea Clau Halek aumenta ona banaing hitu. Coordenador Força Tarefa ba Prevenção no Mitigação surto COVID-19 sia Rui Maria de Arroso informa katak dados confirmado foun na in ida husi COVID-19 sia. Dados ira kre hotu hatu du katak to ohin cluster ka agrupamento Clau Halek ita identifica ona caso primário nebe halau transmissão local ba emanainen feto nain hat no mana nain rua. Por enquanto, se dá o que evidência que cluster que agrupamento IDNE espalha ou não mostra para fazer equipa vigilância epidemiológica no laboratório russo nível nacional, russo município Covalima, no nosso centro de saúde Fatumean, Hamutu, Ema mais ou menos na rua Nulo, horas nedadão na Fatin Halau, ela rastreio para contacto Sirahoto, russo caso fome IDNE. Nomos buka tu foti tanah mostra seluk husi aldeia Sernebe bespesik Clau Halek. Ho informasi yang dene hakarak aktualiza tan dadus kata kasu konfirmado fong o iya ida kasu rekuperado iya ida dene kasu rai o aninian kasu rai o aninian deklarado rekuperado ona i nune signifika kasu nube aktif nune nafatin hanesan horse ronulu resing ida. Relasiona ho informasaun katak sidadaun ida positivo COVID-19 sia ia munisipiu Likisa, Centro Integrado Gestão Crise. Sedauk simu informasaun ida ne, mai be rekonhece informasaun ho si media lalais liu kompara ho Centro Integrado Gestão Crise nian. Candido Alves, Zeronimo Mauno, hato reportazen.